Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пыракан делегаци ҫак кунсенче Беларуҫ Республикинче. Ӗҫ ушкӑнӗнче ҫавӑн пекех влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем, предприяти ертӳҫисем, ӗнер вӗсем Раҫҫей элчипе Александр Суриковпа тӗл пулчӗҫ. Александр Суриков Беларуҫ Республикин социаллӑ пурнӑҫӗн тата экономикин аталанӑвӗн хӑйне евӗрлӗхӗсем пирки каласа пачӗ. Кунта агропромышленноҫа уйрӑмах мала хураҫҫӗ. Ҫавна пула ялсенче халӑх шучӗ чакма пӑрахнӑ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енре те ялсене аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑрнине каларӗ. Газ кӗртессипе, ҫул-йӗр тӑвассипе тата фельдшерпа акушер пункчӗсем ҫӗклессипе ятарлӑ программӑсем пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Ҫавӑн пекех темиҫе ҫул ӗнтӗ культура учрежденийӗсене ҫӗнетес ӗҫ пырать. Чӑваш Енпе Беларуҫ Республики ял хуҫалӑхӗнче, электротехникӑра, хими промышленноҫӗнче килӗштерсе ӗҫлеҫҫӗ. Михаил Игнатьев паян Раҫҫей тӗлӗшпе санкцисем йышӑннине шута илсе пирӗн хутшӑнусем урӑх шая ҫӗкленме пултараҫҫӗ. Пирӗн, влаҫ органӗсенче ӗҫлекенсен, предприятисем хушшинче ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелеме пулӑшмалла, терӗ. Паян республика делегацийӗ Беларуҫ Президенчӗпе Александр Лукашенкопа тӗл пулать. Ҫавӑн пекех унти предприятисенче пулса курӗҫ. Республикӑри шкулсенче апатланнӑшӑн алӑ лаппипе усӑ курса тӳлеме пултарать. Раҫҫейри ҫак технологипе хальлӗхе пирӗн регионра кӑна усӑ кураҫҫӗ. Шупашкарти виҫҫӗмӗш лицейре Пуласлӑхри шкул проектпа паллаштарчӗҫ. Ҫак проекта хута яни ашшӗ-амӑшӗшӗн те, шкулта вӗренекенсемшӗн те питӗ меллӗ. Ачасен хӑйсемпе пӗрле укҫа илсе ҫӳремелле мар, портфельте карта шырамалла мар. Ҫитменнине вӑл ҫухалма та, хуҫӑлма та пултарать. Виҫҫӗмӗш лицейра вӗренекенсем вара менюра мӗн килӗшнине суйлаҫҫӗ те банкомат патне пырса алӑ лаппине сканер тӗлне илсе пыраҫҫӗ. Аппарат алӑ тупанӗнчи ӳкерчӗке вулать те банкомата унти информаци каять. Ун хыҫҫӑн шкул ачин счетӗнчен укҫа хывӑнать. Ашшӗ-амӑшӗсен те пластик карттине илмелле мар. Ачи мӗн ҫинине телефона килекен СМС-ҫырура кураҫҫӗ. Ачасен апатланӑвӗшӗн банк карттипе, хут укҫан, перекет банкӗн онлайн-интернет-сервисӗпе усӑ курса тӳлеме пулать. Ҫакӑншӑн хушма тӳлев илмӗҫ. Перекет банкӗн Шупашкарти уйрӑмӗн ертӳҫи Юрий Бычковский каланӑ тӑрӑх, республикӑри 28 шкул ҫак мелпе усӑ курма тытӑннӑ. Кӑҫал ӑна тата сакӑр шкула кӗртме палӑртнӑ. Биометри проектне пирӗн ентеш, Шупашкар ҫынни шухӑшласа кӑларнипе ҫак мелпе пирӗн республикӑра ҫеҫ усӑ кураҫҫӗ. Анчах вӑл Шупашкарта кӑна мар, район шкулӗсенче те пур. Хальхи вӑхӑтра «Пуласлӑхри шкул» проекта Атӑл тӑрӑхӗнчи 36 вӗренӳ заведенийӗ хутшӑннӑ. Унта 20 пин ытла шкул ачи вӗренет. Проект ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе кайсан малалла ӑна Питӗре ярса пама палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Расиль Мухаметов. Шупашкар ертӳҫисем тата халӑх контролӗн хастарӗсем хулари кафесен ӗҫӗ-хӗлне тӗпчерӗҫ. Ҫул ҫӳрев сӗм ҫӗрле иртрӗ. Предпринимательсене кун пирки пӗлтермен. Хулара пурӑнакансем кафесем ҫинчен ӳпкев ҫырнӑ. Вӗсем саккуна пӑснине пӗлтернӗ. Каҫхи рейда пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тухрӗ. Ҫак кафене кӗричченех халӑх контролӗн ӗҫченӗсен куҫӗ тӗлне хитре мар ӳкерчӗк тӑрӑнать. Урайӗнчи ҫӳп-ҫаппа пирус юлашкисем выртаҫҫӗ, стенасене киревсӗр сӑмахсемпе ҫырса пӗтернӗ. Вырӑнта пурӑнакансем ку кафе пирки тахҫанах ӳпкелешеҫҫӗ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗн ҫумӗ Ирина Клементьева пӗлтернӗ тӑрӑх, хулара пурӑнакансенчен час-часах ӳпкев хучӗсем килеҫҫӗ. Вӗсен ҫуртӗнче вырнаҫнӑ каҫхи кафесем нумай шар кӑтартаҫҫӗ иккен. Тӗлӗнмелле те, харкашу, юрӑ-кӗвве хытӑ яни, коридорти ырӑ мар шӑршӑ кунта ларакансене чӑрмантармасть. Клиентсем чиновниксемпе журналистсенчен те вӑтанмаҫҫӗ. Съемка вӑхӑтӗнче те эрех ӗҫме чарӑнмарӗҫ вӗсем. Депутатсем кафе ертӳҫисене саккуна пӑхӑнса ӗҫлеменшӗн айӑплаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӑна ҫитес вӑхӑтрах хупӗҫ. Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче кун пек вырӑнсем йышлӑ. Тӗп хула администрацийӗн пасарпа предпринимательлӗхе аталантаракан пайӗн ертӳҫи Фасиха Солдатова палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсенче клиентсене паха апатпа тивӗҫтермеҫҫӗ, кукӑль-пӳремече кирлӗ пек упрамаҫҫӗ, санитари нормисене пӑхӑнмаҫҫӗ. Эрехе кафере кӑна ӗҫме юрать. Унӑн хупӑлчине сутуҫӑн уҫса памалла. Ку саккуна та пӑсаҫҫӗ сутуҫӑсем. Клиентсем эрехе лавккари пек туянаҫҫӗ те малалла урӑх ҫӗре ӗҫме илсе каяҫҫӗ. Ҫакӑ вара йӗркеллӗ пурӑнакансене питӗ кансӗрлет. Администраци ӗҫченӗсем кафе хуҫисене тупӑш пирки кӑна мар, ҫак бизнесӑн тӳнтер енӗсем пирки те шухӑшлама йыхӑраҫҫӗ. Унсӑр ҫакӑн йышши кафесен хура списокне йӗркелӗҫ, саккуна пӑсакансене эрех-сӑра сутма ирӗк памӗҫ. Каҫхи рейдсене малалла та ирттерӗҫ. Ҫӗрпе ӗҫлекен кафесен тимлӗ пулмалла, саккуна пӑхӑнса ӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Ҫу уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнчен пуҫласа вуниккӗмӗшӗччен ветерансем транспортпа тӳлевсӗр ҫӳреме пултарӗҫ. Вӗсем Чӑваш Республикинче ҫеҫ мар, ытти регионсенче те автобуспа та, пуйӑспа та, самолетпа та, юханшыв транспорчӗпе те усӑ курма пултарӗҫ. Хальлӗхе вунтӑватӑ фронтовик Мускав, Питӗр, Севастополь, Волгоград хулисенче иртекен уява кайса курас кӑмӑл пуррине пӗлтернӗ. Ҫавӑн пекех ветерансене вокзалсене те илсе ҫитерӗҫ. Ҫул ҫӳрев билетне илме ветерансемпе вӑрҫӑ инваличӗсен удостоверенипе паспорт, вӗсемпе пӗрле каякан ҫыннӑн паспорт кӑтартмалла. Билетсене вокзал кассинчех параҫҫӗ. Пирӗн тепӗр сюжет геройӗ вӑрҫӑ паттӑрӗ. Валентина Лахман Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче ветеран Шупашкарти 37-мӗш шкулта ҫар мухтавне халалласа музей йӗркеленӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн Валентина Васильевна ҫамрӑк экскурсоводсене ҫӗнӗ экспонат парнелерӗ. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ куна Валентина Васильевна халӗ те астӑвать. Ун чухне 18 ҫулта пулнӑ вӑл. Хӑйӗн кӑмӑлӗпе салтак атти тӑхӑннӑ, чылай ҫапӑҫу витӗр тухнӑ. Вӑрҫӑ ҫулӗсене хӗвел тухӑҫ Пруссире вӗҫленӗ. Хаяр вӑрҫӑ вӗҫленсен те килне таврӑнайман. Ҫичӗ ҫула яхӑн халӑх хуҫалӑхне ҫӗклес ҫӗре хутшӑннӑ. Пур ҫӗрте те вӑл хӑйӗнпе пӗрле гитара илсе ҫӳренӗ. Фронтри юлташӗсем панӑ парне паянхи кунччен те лайӑх упранса юлнӑ. Ҫулсем пынӑ май ветерана музыка хатӗрӗпе выляма йывӑртарах пулса пырать. Ҫавӑнпа та вӑл ӑна Шупашкарти 37-мӗш шкулти музея парнелерӗ. Ӑна вӑл хӑех йӗркеленӗ. Хӑй хӗсметре пулнӑ ҫыхӑну тата сасӑлав, сывлӑш сӑнавӗн 101-мӗш батальонне халалланӑ. Унсӑр пуҫне тӑватӑ ҫул хушши вӑрҫӑ хирӗнче окопсем чавса нушаланнӑ кӗреҫене те пачӗ. Хальхи вӑхӑтра Валентина Васильевнӑна килтен тухса ҫӳреме ҫӑмӑлах мар. Ҫавӑнпа та ветеранпа тӗл пулма шкул ачисемпе вӗрентекенсем, ытти хӑна килне хӑйсемех килеҫҫӗ. Акӑ Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗ Ирина Клементьева та Валентина Васильевнӑна саламларӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Елена Гальперина, Александр Петров. Чӑваш наци музейӗнче тӗнчипех паллӑ хӗҫ-пӑшал шухӑшласа кӑларакан Михаил Калашниковӑн пултарулӑхӗпе паллашма май пур. Ижевск хулинчен чаплӑ Калашников курав ҫитрӗ кунта. Унӑн экспозицисем пирки пирӗн тепӗр сюжетра. Куравра иртнӗ ӗмӗрӗн вӑтӑрмӗш ҫулсенчен пуҫласа паянхи кунччен ҫарта усӑ куракан хӗҫ-пӑшал чылай. Вӗсем хушшинче Михаил Калашниковӑн пӑшалӗсем те. Чи паллӑ тӗслӗхсенчен пӗри 1947 ҫулта тухнӑ Калашников пӑшалӗ. Ҫак автомат вӑл хӑйӑрта та, шурлӑха ӳксессӗн те, шывра та яланах пеме пултарнӑ автомат вӑл. Мӗншӗн тесессӗн Калашниковӑн ӑслӑлӑхӗ ҫак пӗтӗмпех автомат ҫинче тытӑнса тӑрать. Армине каякансен пӗтӗм техникӑна лайӑх пӗлмелле. Ҫавӑнпа та шкулта та физикӑна, математикӑна тата ҫак пӗтӗм вӑрҫӑ хатӗрӗсене лайӑх пӗлни питӗ усӑллӑ. Калашников шухӑшласа кӑларнӑ хӗҫ-пӑшала ҫар ҫыннисем тӳрех йышӑнман. Вӑл ку енӗпе ятарлӑ пӗлӳ илменрен пӑшал туса кӑларассинче иккӗленнӗ. Каярахпа вара ун хӳтӗлев хатӗрӗсемпе 60 ытла патшалӑхра усӑ курма пуҫланӑ. Автомат хӳтӗлемелли тӗллевпе тунӑ тесе каланӑ Калашникова хӑйӗн автомачӗ ҫинчен. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксемшӗн ҫакна ӑнланни питӗ хаклӑ пек хаклӑ тесе шутлатӑп эпӗ. Курава килнӗ ҫамрӑксем Раҫҫей паттӑрӗн вӑрӑм кун-ҫулӗнчи наградӑсемпе, пурнӑҫӗнчи самантсемпе кӑсӑклансах паллашрӗҫ. Кунта пӑшал конструкторӗ ҫырнӑ кӗнекисем, ӗҫ хучӗсем, сӑн ӳкерчӗксемпе ытти япаласем. Куракансем кунта ҫӗртме уйӑхӗчченех килме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Николай Яковлев. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.